Howdy-o. Kapag amo he, ano to sala. Tengo fish iya kikuli. Think I'm happy to hook it also. Sparky or me, dude. Go. And I get to put a man. Yeah. Again, howdy-o. Try all as well. Que fai go amo go oseneta hawa go look I can make a beauty sleep. It's a sunny day, bloody freezing. I've got a snow tonight. Good though. Fuck that demo go. Kage. Koptoki amo uri hake ya. Yinu no coffee mok sulu ka taifuluni fo. Ma fai whakaalo ma manuki. Whakakata, whakawhakasesere. Ki kau mea koe na. Kau pāku. Kai, tukai pāku ia he koe... Ke kau feiki tai mālawa. Koe pāku e na ia, he foi whahi koe na. Aena. Ko au, o ikai ke uki alata tukui whatahaki lalo. Ia noa ia taware e pere ia. Kau kei tangata whuki au, iau. Lafo mai, ko e ku fo e fuato ano tataha mani shia mato o pehe au. To lele mai o ai kata. Ke kata u bagu. Ko awi o ki kai ke u ai fake au. Ko e ku mea pego tātu, o go lafo ia pehe mea pego ia. Ko wi mai lelei. He ko whei ngā. Te whai to tono au ki a mi. Mi, ko for self ko a aku. O i kai ke hawa a whahi ngā. Ia haini self atu. O i kai ke hawa whahi ngā. Ia nau go very dominant au pito mo whahi ngā character ko a aku. This is already approved. Annie, he ako, he aluka ke ako i Amerikando. Hok IQ go o oku. I'm very dominant. I bet fifine go out. When it's come to my character and my behavior, yo, iyo. Like wow, yo, you like that mo. Ukalas na ukawai. I'm a strong woman in a nice way. Kaya ko me atano frapoto yo. Kaya fahalu ki magria. When it's come to my opinion, I will express clear, I'll be to clarify. He ako niya. Kaya ang ane me ne ka ko kanati. He go nati fo kia vakai o kaya lava define the definition of fake. Kai get out no frapoto. Fanga vale kukua. Fanki kukua en ko tala no at ai. Kukua feiki, fie tae malava. Ogo wilo le ia. Ogu mako hi hake o. Ai mea noa ia. He, mai kata. Ke kata mai. Hono ma fohi. Tahalu ai pe mea hake kautonga. Mantui ko tawanga whakatonga. Whainga mea apeu tau wham. Uraki kata be. You know, if you're embarrassed ke kata. If you... Kapau ke a mea kuhala kata e, wanga ko a whakasivilise au pito mea ko ia. Ka ko excuse pe whakata, usai kata ka loto maa. Ka ko whakata hake koe ai ka upaku. Kapau na rea hake hofo i. Whaahai, Malala, Peria,
Kike long mo ngali vale. Neke long. Pea koa, people go kike mahino lele iau ki ana autolu. O go fehi au he mea koe ni ko e feiki fie vale loi. He oho au e pe le manoa ia mai ki au. Kai ki uilo au pe koe hae le ma. Pea koe hae le me ure ma mai ki au. Ko alata o prove a point. Like I said, I have a moral and a value, eh? Ko alasi e koe whai mea koe a koe e ku ve ton. O o te ke pe he e mautolu. Whainki kau tō tālo koe nā. Oku matters mai ki au homo roto elo. I kai. Oku, okay, at some level, oku o matariri. He, it doesn't matter to me. I mea ai koe. Koko hiu lofa te ako umai behavior koko ai. Ko prove ta e poini. Ko ene lau mai peko e ha mea ko lau mai ai. Ko lafo i atu. O whakate he mea ko ia ke mahino. O ko mala wau. He ko kuang whakai tangata ia o ko manatu. Iyo. Ko e na ia. A singa i kai ke lava ti whaine feiki. Pia ai lewa pak manatui. Ko ki fo i affirmation ko na whatano at ki mo. Me whakapoto mo ia. Self-affirmation. E veo ila pa ko e hao na whakatonga ia ke tā rātu tau ke ilo e self-affirmation. Tata noa pe a koe ki a koe. Kai ko whaihunga ni ke whakasesere. Uhinga tata noa koe a koe ki ke improve, ke develop, self-development ko ho tao. Tata noa. Tu koe ngutu lau, peni a koe ki a koe. Oh, tuku noa ia ana he kai ke ulawa ia mea kako paku au. Mea pehe. Tata noa mea moon ka koe. Oh, ko sia ka ana alu tokang ki heo take good care of herself though. I'ma go try and take care of myself. Ka di hao ko ana kaiso au. He ko mavivi au. He koe uhinga kolotori. Whanga tata noa positive affirmation pehe ki a koe. Ka odi ki tā noa lohi elo ki a koe. He kuke tono noa singa tono whawestapolo. Odi ki tata noa pehe. Oh, ko ana euk whai manu ia sina rele ia mo maha no molu ona. Te alu mo au ia ai ki whai whakamatamata liri mo ki whai loto kovi. He te pehe nā i peo tau ki whi. He i o mohorere mai ki au. O ki ai ho kupwheka waki. Kai go toto kai go kupwheka waki. Ko neki. Tamai kau ana. Ko mate ngā taa o katape. Ke tangi. Kai hao uinga. Tamai, ko kai ke te ia e a whea. Kai ke fu mahu inga maari e ki au ane fo iai mai. Kau tuku peke whae matanoa, lele pe matanoa. O a tu pane tamai. Sai au pita ho tā lari koe kau feiki. He kou fo i mo au ia. Tok mahino lewa ki au. O. Sai ia ke o kotang. O. Mana tu au ki lele yang ho lo tu au. Pe au ta apply ki he ke whaka morale whaka veri u. Tau hi pe koe ho veri u a koe mo me anga ma au kona ke whawawhai. Tuku pe koe au. Puta mai lewa. Sa ia ke uhinga ko is fo i mo au ia kau feiki ma mea. Kau tuku at au kau heavyweight i koe a ka koe. Ke pati lari e koe lai. Kau uhinga kau ki unga ke ta whaaki ka te uwhetu ka te ko kata ko tang. Mai e koe ki hen hau kau heavyweight i. Koe kau mea koe nau kau feiki e koe na o ko uia e au koe. Ta e malawa fie. Kata le rei. Not only that, koe kau matiti e ka te au. Pa koe nau, koe mea lewa koe kou whai. Ko hu whaka matiti mai, o kou tari whaka matiti atu koe. Ke mahino at ka koe matiti koe. Mahino atu ia, ko whei ki koe he lau koe ha malahi mai hafua. O ko ha mea kou ai, o kou rele talari whaka matiti, o kou lai kiri fuli mui ho whela. He, ko talari whaka matiti o pehe. Ai talari koe ia, ok, ko ha talari lele ia, he, ka neongo ia, mea tu ke mea kuata mai. O go create au hafo i mea, ke tuu ngai e furi mui i koe. O i kai, ke neongo talari wha matiti koe, ke matiti au tata mo koe, o reira te,
hai backside dia mo le mai kiem mo tam kai o fai eku o kia me ago guai le son I'ma check myself he ko fai teria fa ga no check out ka ko fi mau ya e au ke fo la ya ta fo backside I hele soni mo fai ai pe me ago nga aonga ki a te auto e paasi atu mo message ka kono talari whaka matiti pe angai matiti mai o pehe ko anga matiti mai pe I hoku tahi o go hopo atu tali whaka matiti ko te kai kato tahai hao o ai mah mea kau poini he ka pau te ke lava ka pau te ke hao ho whakaanga I au ri ma poini ho opinion o ri ma poini ka tatau ti peiti kau kai whuki a tahai e hao ai pehe mai he kau variku kua matolu. Ke ri mai katati peiti au aonga mea goia. Hala, ko uhinga pe foi my behavior ko anga ia e kuhanga o tari whakamatiti e kau matiti. He o pehe. Pau kia hu ngahi kau ngā mea ako. Ko au ko e toko taha o ko whainga pe kuhanga ko mo ui. He, ko tau mo ui it's only one goal I he tau mo ui katoa. Tuku ke he. Patuki vahe. Tuku ke ka pau ko mo ui a mo dollars not that. Ka koe mea mo onion. Ko tau mo ui a tau tolu. We all have one goal in life is to fulfill. Fulfill. E tau life I ka tau tolu. Basi pe koe ha ho tau mu a koe a koe. Whatever goal to you have, but all we're doing here is tawang lolotonga tau mo ui koe fulfill to accomplish. He, pakapau ka atunga nai ho mo fulfill. Koe o peo feiki, hila ki au ko ila pe koe ha mo fuafu mau e mo ui hono aveat ka mo tolu. He, ka utala ke mahino. Ko o ngoi pe ko mo ui o ke fulfill koe ha mea. Tuku ke hei ilo. Mai ko au te loto anga ia ki he kau loto e lo ke nau mai no. Ko tau mo ui lolotonga tau mo ui mamani ko fulfill. Ko tau fulfill a ngahi tau mu e tau mo ui ki he lelei taha ko te tau lava potential ke tau accomplish e mea ki he tau mo ui. Pea toki vahe ai pe ke he pe koe hae mea oku tau mu a ko mo ui. Ka koe kau feiki a koe ke hake mamau taimi ke mai a te au o hopo atu malaki e relo me homo mai voloki tua. Toi moulua te tawhaketa a hu mai whae ta koutou la katu malaki e relo he. Raka ki whahingan ko whakari ai. Kana wako high school na turi ai ako. Turi. Na woislawe ki mua. Neonga nai turi takai holo au. Pa o. Turi apa ala mo dad ki uta. Tama alu ki tai lulu. Pe koe alu ki uta. Nai ta ia me more mo. Koe alo inu he ako high school. Pa turi he ako ke te tari api ako tai lulu pe. Ko mau api ki lu at pe ki tai lulu e awe ke ko fe alo ke valalan moli ko ya. Sili mea ua. Alu ki uta pe ko hau ki tai lulu. Tang alu ki uta to tau. Ta pe ko ya osi. Te ka gilalo, toi. Au ki tai lulu, pa au ki uta, te tangi, au ki uta, toi ta ia. Ta pe ko ia. Meu. Ma whahe o ke mo. Ko e hiki ke mo. Yo dad, ano hapo. Pe ko ia, ois pe ko ia tuku lewa. Au ki uta. Ma lewa ki uta, tau e taha, me iua. Au almo dad ki uta. Ia patore de hiki pulu de fuse vai me vai tu pu ai ke top sima finga to fa toho e pulu he vao. Toho ya pulu he vao. Kai ke la nga fo kia go. Toho peka ke pulu he lo to vao mo alo e pe poto ai pe no. Ko le pe pulu ke go ta kai fu niu. Like that. To ki hanga leva ko family dad o kole au ke huki koris. Ko dad kone mami me Broomfield. Ko leo e motua Broomfield ke huki ko risa kono mawa. Ko huki ko risina sivia lava ko sivi, na lava bek sivia kito. Ko ia manu, Ya ka bari kuan ko to ko uhingat ki. Fenki bari kuan na mako. He lava sivi kai ke lava ke mai lo to uri mai ka tia ke malaki ko ke homo ele lo.
ai mea gaonga. Moi fe auhi. Koe kau tai malawa. Ke fe auhi mai kau ke kai goa. Koe kau ilo poka hama tike tu mai hake a kovari kukua matolu. He, hake mea no fai falanga lea. Koe kau ilo poka hai mea tu mai aki ani Amerikanto. Ke hake he. Ai ke mana tu ina ke aloholo mea lele falanga lea sangi mea lele tonga. Toki mak fo hake aneu. A mi na heka mea lele man pia he kuonga na gumbeu mea lele. Se te tau te lau mea veve. He, falanga lea. Pia tuku a ngalo ho musika. Wakai na tupu tonga u whakaoriga toi ai ke. Na tatu. Okay, ko sa ikaw alke ta whaaki hanga tupu hafu. That's low life. I consider that low life. But then ko bagyo alau ki ai. Like I said, neonga ia te moral mo te value. He o go tau hi au whenga go ka pasa ia. Kau kuhala mai kau. Teo alat lewe ke levolo. Kau prove a point. Ho levolo low life i. Ke tatalari e ke mahino at ka koe. No whanoa. Wakahif ko mo ki whare nai hange ha. Se te au ke mea low life i. Ko e nai nai in the room. Aena. I have room. Na ala ke toi reito flash. Se whainga talanoa pehe. Ko mea vewe ia. He. Ka ko ilo fuki au au kou nonga. Ka ko pau ke snapper la ka ta talari koe. Wakahif ko mo whare nai ha. Loki taha. Whakotu kia ka tae sea tae. Tai. He goa. O wale mai ki o mai analyze mai ya. He go ilo pe awa. Whangalo life pare kukua. Kai ki o ilo poka hama wai ke tānak tūnga mai ka te au. Hopo hake ke loto ko tānak tūnga mai mui tau. Oku ha. Ko hopa to talari homo wafi pako mo foi mui tau. Manu ia. Oh yai, no nga peho tae malawa. Homo tae malawa. He ko mea te ata furi mui homo wafi. Furi mui peho. Ko fai mea kana na mea furi mui atai. Ko ki fusi pak mui ko fai mage ma fera ko foi fahi. He. Man. Ko ia ko atunga ia. Ai hau ai a ena. La ka leva ena brew fate mea. Yo mano ena. Mahino tu ia. Ia. Oh, ai ke toki hape toki. Hopo mai ke ai ke ki tau toa mai ka te au he te talari. Whanga bako. Ai hake ho haa mai mui tau. E mui tau na ke ilo le lei hifope. Kai koa. Ala ke mea tangata. Mea tangata ka pawewe. Toi alu mea tangata ka ia toi makohi hake mea tangata taha paku ai. Toi makohi hake mea tangata taha ka futoga ngāriria ia koe. He, ko e na ia, mui tau bea ana here son fes hai sipe. Mahino atu ia, uke kio kai koa. Man, mea kwhai rak tangata ke kau mea tangata. Mahino, na wes peat ke o mai risi. Mai risi ko na kuhaa mai ki ai, ke whakatatau e tau mui tau. Kau hanga lewa ta lat whai ke ko e tau mui tau. Mana whi mui tau aena. Taba bito. Na te mai ki analyze o au. Moto e whai tānak tunga me mama taimi mai ki au. He koe mea te hopa tā maraka mo volo ke homo e rero. He koa. Laka nonga hole e volo o. He koe mea te walato talari whakamatiti. Ko lele mai mo for a reason whakamatiti. Te utari whakamatiti. Ha moha reason ko mahu inga. Moha poini ke ta tipe iti ai. Mahala au ngangi. Ho lele feiki mai kau hopa to mala mo ele loke homo ki toa. Mahino atu ia. Pea ua ngalo si ka ia koe ho tupu tonga. Mahino atu ia. Tua lawa nualofa. Nualofa fukolo tata naki. Koe kau kami. Whai bei he mata poto. Tuke ko ki whahinga bei au. Nualofa bei me nualofa. Toe ngā. Kau kami ka toa whai bei he mata poto. Mahino atu ia. Ia. Wakalanga le ai hake. Man, ko whemea ko huha atu ke talari whakaaluma matiti atu ai.
E kau taino whanua. Mana tu whainga i ke ilohi fo e koe. Beongo whātu ke ilohi fo e koe. Peke nonga le vai, because half ahinga me ako ia. Nonga pe koe he alo mui tau kai koa. Ale si anai ka lia ke o sika. Hopo hake ke foi kai koa ta. Hopo hake. Tuko ka ena go ena pick and choose a ena ia. Whainga privilege you maua when it's come to mui tau. Kai lawa te pe tau here tāgo no lau mai. Manatu. Ia. Toi aru hake ke he lau, fie lau ako mai nai lawa musi. He, whangmari kukua. Papiko. Stoi hop hake ia ke lau. Tuku na hanga pool mai loke ito Amerika. He. Manatu o tau levolo ke whakaata mai whakamahino. Nau hanga pool mai u area o ku paku ki area o ke nofo ai. He, manu be area o nofo ana beka. Ko ia. Whakahela e te tau toa manatu, iko tau toa whakamatiti eni, pa kou tari i whakamatiti at pengahi mea. Neo ngoi kou usu ilo lelei pe koe ngata anga ho ata mai, kou kei tangata pe moa. Pa ko au, koe mau pe kou ata mai ki mea ki toi tuku ia a ia. Whainga mea whakasesere, whakaha, manu ia a ia, pehe. Pa kou tawa taina kakatau kai ke pule ia hoa tōta. Together my mum. Okay, yeah, but it's my mother. I have to deal with it. Stress ai pe ai mo hafu neo ngoi me go lot kai sai pe go fai ya manu ko I ai ka ta ki ke lahi. Yeah, when it's come to my mother. Ma system ke mai noi. Ko fangi talari a mo tolu ko hopo ma talari fa fa sere ta tau mo fanga tonga fa sere ko na ko ai mai. Ko ia sai ale vai me anga tu ko feiki alo hange go lau la ka ai definition go feiki ke mahino ia ka koe pa ke toki hopo mai leva e ko me ia ko hopo fra matiti mai te hopo fra matiti ko hopo respect mai ko man fra respect ia ko tau me au te he I he anga tau mo ui ko tangata da to ko hopo tata e ufi mai o ko tata ku ha tu Mui tau hafu me lau mai. La whanga tono at te au he mea goia. Namoe, thank you, o whātu. O whātu whai api. Ko en koe kau ala fufulo nifo kau hap. Mo a whakalea me mipa hok wha miri kau a hake pe au lofa ke tua whalea suluka I pe ai mo. Kapakof mo he uri. Ko e whakapuna pe nia he manuki me whakamatiti. Ko iai. O mo mea ta. Ona o si whamanatu at ki mua. Kapau. Ko e whainga tō o ngā pe koe hau. Kia pe uhinga tō o ngā pe heu pe si. Ka whainga ko ke au papale mo tolu just enjoy. Ka o te hau mo koe ke whakamau au. But you hang out to lead up or out and go. Enjoy your life. Go out. Mahalo ko ito ko. Nimi to ko whangi au. A kau mea et whire ni mai ki au. O si kai kau to ila po ka me whai go. I just leave it as that. He. Pero kia lewe whahinga ko boloka nau tolu. Pero ka ko au. Ko accept peta hau ko ki unfriend ni e au nau tolu. Ka ko neonga au whima ke nau unfriend ni au. He ko mahen bema nau tolu. Ko ila be nau tolu. In a different level, Kau kapau, o kai ke hanga ko tiriti au. He koe te ke ilo koe uhinga koe. Pa koe ko hame ai a koe nai whakanofo koe iki ke hanga ko mahino I mea pa koe hau hinga o status o wai. Ko koe na ke eti mai ki au kau whereni ko ana o accepti. Kau kapau ke whe huki tua. Ko koe pena ke hu mai huki tua pe koe I a kapau ku. O ku huhala I a ka koe. Te a koe kakai ko nā tukua et whiren mai ki au. He ko kai o te ila pa kai mea whai pa ko leave as that. Ko tuku no ai pehe ai pia I au he friend requesti. Kai ko ila pa kai hinga eti mai ki au. Sai, ko o whātu to everyone.
Ko foi tagaluma whakamatiti pe ko whimau ke ai atu. Mo ino coffee. Ka te o tukua. Ka o alo fufulu hoku ni mo. Hoko atu e ku tau he ki kuri. Enjoy yo. Manatu. Ko tau laifi mama ni. Tau kei mo ui. What is it? It's okay. Ko tau laifi mama ni. Ke ilo I a kau fake tai malala. All we do, it's all one. Ko foi tau mua tahama te be fulfill. A ngahi tau mua tau mo ui. Your potential get to the best. Kapag ko atu nga na fulfill ako ko nutu lau pe masanwari ki tisema mo ui mama taimi. Kapag na upure ko mo ui ko nga to mo ui. Kako me mari na kai ke u. Ko ke upure ke mo ui ko nga to mo ui. Yeah. Man. Off to everyone.